Nous sommes Anonymous. Ceci est un message destiné à toutes les personnes connectées de la planète. Désormais, c'est à nous qu'appartiennent vos chers réseaux sociaux. L'intégralité de vos données privées sont désormais publiques. Nous vous avions pourtant prévenu. Mes chers petits, je ne sais pas si ces mots parviendront jusqu'à vous, mais j'ai quand même envie de les écrire.